Рок-музыкант, актер, поэт, радиоертӳҫӗ. Пӗтӗмпех Петр Мамонов пирки. Звуки Му ушкӑнра тӑракан нумай кинора ӳкерӗннӗ артист Чӑваш Ен ҫыннисемпе тӗл пулчӗ. Я хуже тебя, я самый ненужный, я гадость, я дрянь. Унӑн кашни юрринче тенӗ пекех ырӑпа усал, начаррипе лайӑххи юнашар тӑрать. «Утрав» фильмра вӑл вӑрҫӑ ҫулӗнче юлташне персе вӗлерет. Кайран вара юсав ҫулӗ ҫине тӑрать. Тӗнпе тӗшмӗшленекен Анатолий Сиплевҫӗ сӑнарне калӑпланӑ Петр Мамонова ҫывӑхран курас текенсем залра нумайӑн. Прочитала в интернете, но смотрела фильм. Интернетра вуланӑ ун пирки, кино та курнӑччӗ. Вӑл ӳкерӗннӗ фильмсем философиллӗ, тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Ӑна ҫывӑхран курас килчӗ, ҫавӑнпа концерта килтӗм. Паллӑ актер сцена ҫине тухсанах куракана тыткӑнларӗ. Пухӑннисем рок-музыкант ҫине шкулта вӗреннӗ чухне Мамон чукун пуҫ хушма ят мӗнле ҫыпӑҫнине, ҫакӑ актер ҫулне суйласа илме май панине те пӗлчӗҫ. Я пробивал этот шкаф с разбегу головой. Довольно толстую фанеру, никто больше не мог так. И меня спрашивают часто, а как вы начали свою вот актерскую деятельность вот так? Ӑнсӑртран килнӗ ҫын пулмарӗ концертра. Пӗрисем унӑн юрлас ӑсталӑхӗпе хавхаланаҫҫӗ пулсан, теприсем актер ӗҫне мала кӑлараҫҫӗ. Йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫаласси те унӑн лайӑх пулнине курчӗҫ килнисем. Ҫичӗ теҫеткене ҫывхаракан Петр Мамоновӑн пӗрремӗш сӑввине пухӑннисем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Занавешивай шторы и окна, долой Козьму Пруткова с дороги. Но вдруг из-за полога красные ноги. Бунтари, бунтари, бунтари. Актер темчченех чунлӑх ҫинчен калаҫрӗ. Йӑнӑш тусан та тӳрленме вӑхӑт пуррине, ҫылӑха каҫарттармаллине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Павел Редьков.